Буджет за тогорочни конкурс виноши 300 тисячи динари, а члени роботного цела на чолє з предсидательом одлучели же буду финансовац 11 зоз 12 проєктох хтори сцигли на конкурс. Шейсц зоз Руского Керестура, по два з Коцура и Вербасу и по єден з Дюрдьова и Шиду. Думам же наисце рижнородни проєкти од рижних манифестацийох, сходох, роботньох, так поведзц, одредзених, мож поведзц, мултимедиялних лєбо медийних проєктох. Думам же наисце квалитет тих проєктох досц добри. Роботне цело за младеж розписало и конкурс за екскурзию до Польскей на фестивал Лемковска ватра у Ждинї, хтори ше отрима од 20. по 22. юлий. То єден, так поведзц, мултимедиялни фестивал, значи то окрем тих порядних културно-уметнїцких змистох, ту будзе и популарней музики, ту будзе орґанизовани и округли стол, буду орґанизовани вистави, рижни роботнї. То може буц єден з найдинамичнєйших фестивалох на Горнїци, кед нє и найдинамичнєйши. И думам же таки єден фестивал дацо цо би млади Руснак требал нащивиц. Конкурс будзе тирвац по 20. юний, а будзе обявени у наших медийох, а приявиц ше можу млади од 18 по 30 роки, хтори уписани до окремного виберанкового списку, активни су у рускей заєднїци и ище нє путовали на Горнїцу.